Ydy'r darn fydden nhw'n perfformio yw Lleucu Llwyd gan Dewi Pws, a mae hon yn deyrnged yn arbennig i Sioned James. Trefniant nath Sioned ar gyfer i gwersi tygau yn ysgol Dyffryn Teifi, a mi oedd Islwyn Evans sydd yn arwen y côr arbennig yma yn marcio'r gwaith a wedi gaddo wneud rhywbeth arbennig iawn gyda'r trefniant. A gan fod yr Eisteddfod yng Ngheredigion leni, mi oedd rhaid gwireddu yr addewid honno. Felly mwynhewch hon, Lleucu Llwyd gan Dewi Pws a trefniant gan Sioned James. Na chi, Lleucu Llwyd gan Dewi Pws oedd yn deyrnged arbennig i Sioned James a'n drefniant nath Sioned ar gyfer i gwersi tygau yn ysgol Dyffryn Teifi.